Ah, ko padai lah masak, bayo ka balai onda, Jang. Iyo, Mak. Tapi mulai dari bisuak, patuah-patuah ka Mak, ang danga Mak mangecek. Lai, bini salamo ko den danga Mak ngecek, cica acok maado-ado awak nah. Tu cek lai, tolong urang karajo di rumah kan, ndak bacalek se dah. Lai, den tolong Mak bisuak karajo, bisuak den pel ko rumah ko sado bisuak ah. Ko dindiang ko den cat bisuak beko ha. Atau antaan adiak ang tu pai sekolah, ndak jojak inyo pai sekolah dah. Jadi den antaan urang di rumah ko sado bisuak, amak den antaan beko, kama-kama amak den antaan beko. Lah. Jan lai, Mak. Baa tu, Ca? Ancak Mak sato lai, gebiar hadiah tabungan Bank Nagari. Hadiahnyo ado oto Fortuner, Xpander, Honda Brio, ado tigo Yamaha NMAX, limo anam Honda Vario 125, limo paket umroh, dan 10 ameh 2,5 gram. Caronyo, Amak tu bukak tabungan Sikoci dan Sikoci Syariah. Tu tingkatkan saldo sabanyak-banyaknyo, Mak. Terutama saat kini, bia bisa labiah gadang kesempatan manang periode 1 Agustus 2025 sampai 31 Maret 2026. Iyo, Ca. Kok tu dangai lah Mak ka Bank Nagari bukak tabungan sakali. Nah, iyo, Pak lah. Nah. Mak, Honda ni, Mak. Eh, beko lah Honda dong. Ayo, itu se ang pakai kini lo, yo, laki. Promo gebiar hadiah tabungan nagari salasai.